Desde arriba, el pantano parece un imperio dormido. Un reino de bruma que guarda sus secretos bajo una piel de agua densa y oscura. Pero basta descender, romper el espejo líquido y acercarse al pulso profundo que late entre raíces ahogadas para descubrir que esta no es una charca inmóvil, sino una civilización anfibia donde cada respiración pertenece a un linaje milenario. Aquí, la sombra no es ausencia de luz, es ley. El silencio no es vacío, es idioma. Los manglares levantan sus ramas como catedrales torcidas. Los juncos susurran tratados de supervivencia. Y el vapor del amanecer se levanta con una solemnidad de cortejo real. En esta penumbra sagrada, aves, insectos y mamíferos no coexisten, negocian, pactan, se espían, se devoran y se transforman. Lo que el ojo distraído confundiría con quietud es en realidad un universo febril, en permanente litigio entre hambre y gracia, donde el barro no solo sostiene cuerpos, sino historias, no solo traga huellas, sino coronas. Este reino no ruge para ser visto, respira para mantenerse vivo. Garzas con cuellos de marfil, cigüeñas que caminan como sacerdotisas del barro. Ibis que hunden su pico en la memoria húmeda del pantano. Y martines pescadores que parten el aire en un destello azul eléctrico. Todas ellas componen la sinfonía del fango. El ministerio aéreo de un reino que parece dormido, pero que en realidad arde de movimiento secreto. Son las mensajeras del agua, las viajeras eternas que no reconocen fronteras más que las que el viento dicta. En ellas reposa el trazado invisible que mantiene vivo al pantano. Rutas migratorias que unen continentes, estaciones, lunas y mareas. Como si el mundo fuera una sola respiración. En cada aleteo llevan algo más que ecos, conducen semillas pegadas al plumaje, trozos de pantano en el estómago, nutrientes que viajan kilómetros antes de tocar otro humedal.
No solo se posan, siembran. No solo comen, redistribuyen. Sin ellas, el barro sería un altar sin oraciones. Son arquitectas del equilibrio, constructoras de continuidad, ingenieras sin diploma, pero con el rigor de millones de años de ensayo. Allí donde se detienen, la vida brota. Allí donde parten, la vida espera. Este pantano no es solo su hogar, es su mapa genético, su brújula emocional. Han aprendido a leer la textura del agua, el grosor del musgo, el color del amanecer. Saben dónde el pez sueña, dónde el cangrejo se esconde, dónde el mosquito danza. Cuando migran, remueven ciclos completos. El nitrógeno se mueve, el polen cambia de reino, el fruto encuentra tierra fértil donde jamás habría llegado por sí mismo. Sus alas no solo cortan el viento, lo modelan. En sus paradas silenciosas, las garzas miden el futuro. Observan el nivel del agua, la temperatura del aire, la forma en que las marismas respiran. En sus ojos habita un calendario que no necesita papel ni números. Son anunciadoras del clima, profetas del cambio. Antes de que el humano detecte una alteración, ellas ya han modificado ruta. Si el calor aprieta, si la lluvia falla, si el pantano enferma, su vuelo se hace errático, disperso, inquieto. El cielo avisa antes de que el suelo se quiebre. Los martines pescadores, con su puntería de cirujanos, atraviesan el pantano como flechas lanzadas por una divinidad acuática. Su picada no es solo cacería, es control poblacional, equilibrio sin tablero. Cada pez que capturan es una ecuación corregida, un exceso regulado, una respiración que evita el colapso. Mientras tanto, las cigüeñas, solemnes como jueces ancestrales, seleccionan con calma la presa precisa. No matan por impulso, afinan la balanza. En temporada de cortejo, el pantano se transforma en teatro. Voces agudas, cantos graves, danzas circulares, picos que chocan como notas metálicas. Todo vibra, todo brilla, todo pide continuidad. Estos rituales no son solo romance, son contratos biológicos, pactos de supervivencia. En cada nido, en cada huevo, en cada polluelo, se renueva la civilización anfibia que sostiene las corrientes invisibles del fango. Y aunque el ser humano irrumpe con ruido, asfalto y humo, ellas continúan, tercas, elegantes, imposibles de domesticar. Si el pantano retrocede, ellas se marchan. Si el agua regresa, descienden en bandadas como una lluvia alada, recordándonos que el mundo aún guarda memoria de lo que fue salvaje. No exigen permiso, exigen respeto. No demandan ser observadas, exigen que no destruyamos el libro donde escriben su vuelo. Así, las aves, las verdaderas arquitectas del viento y la semilla, sostienen un reino que parece frágil, pero que es en verdad la columna vertebral del planeta húmedo. Bajo sus alas se transporta fertilidad, se mueve energía, se defiende la vida. Ellas son la costura entre agua y tierra, entre algas y mamíferos, entre insectos y árboles.
Ellas son el ministerio del equilibrio. Si algún día callaran, el pantano no sería silencio, sería muerte. Y mientras sigan cruzando el horizonte, este reino seguirá respirando, flotando, soñando con barro, luz y eternidad. Antes de continuar con este hermoso video, si este viaje por los pantanos te está erizando la piel y despertando la curiosidad, tranquilo, es normal. Aquí todo observa. Este es el momento perfecto para apoyar la exploración. Deja tu like para que más personas se atrevan a descubrir estos mundos ocultos. Comparte este video con quienes creen que los pantanos solo son lodo. Spoiler, están muy equivocados. Y suscríbete al canal Criptofauna para no perderte ninguna historia donde la vida salvaje se mueve entre sombras, agua y misterio. Ahora sí, continuemos con el documental. Aquí, donde el fango parece quieto y el agua duerme con pupilas abiertas, comienza el reino diminuto que sostiene lo inconmensurable. Mosquitos predadores que cazan con la precisión de halcones líquidos. Libélulas que cortan el aire como dagas de luz. Escarabajos acuáticos patinando sobre la tensión del agua como monjes en meditación eterna. Y polinizadores discretos que nunca buscan aplausos, pero cargan, sin discurso, el peso del futuro vegetal. No hay trompetas para ellos, no hay epopeyas escritas en pergamino. Su gloria es microscópica, pero su poder colosal. Si el pantano respira, es porque ellos, los de la escala mínima, ordenan el caos orgánico. Bajo la superficie donde el ojo humano ve solo sombra, la verdadera nación trabaja sin pausa. Larvas que filtran el agua, coleópteros que descomponen lo que la muerte abandona. Abejas diminutas que polinizan flores enterradas en humedad perpetua. Ningún rey de plumas ni de pelaje puede sostener el equilibrio si esta casta anónima desaparece. Porque sin el reciclaje de moléculas, sin su administración de restos y néctares, el pantano se asfixiaría en su propio triunfo biológico.
En este universo no hay héroes solitarios. Cada mosquito predador regula el exceso. Cada libélula es juez y ejecutora. Cada escarabajo acuático es botánico involuntario. La cadena no es metáfora, es tripa, barro, enzima y una coreografía de mandíbulas que hace del pantano no un estanque, sino un metabolismo. Ellos no solo ocupan el barro, lo interpretan, lo traducen, lo transforman en oxígeno, en especies vegetales, en nutrientes capaces de ascender hasta las alas del ibis o el estómago del hipopótamo. Son los contadores invisibles, los economistas del detrito, los ministros silenciosos de la renovación. Bajo cámaras macro, revelamos un milagro que el tamaño había ocultado. Ojos facetados que ven paisajes por fractales, patas que leen vibraciones como oráculos húmedos, antenas que decodifican el lenguaje de minerales y polen. Lo que el humano llama insecto es en realidad ingeniería fina del planeta. No hay tornillo que apriete así, ni fábrica que procese con esa delicadeza. Ellos construyen suelo, airean agua, diseñan corrientes microscópicas donde el oxígeno fluye como un evangelio sin texto. Las libélulas, con su vuelo en geometrías imposibles, son el sistema aéreo de control poblacional. No actúan por malicia, sino por precisión matemática. Si los mosquitos se desbordan, ellas ajustan. Si la larva invasiva amenaza, ellas dictan sentencia. El pantano no teme a la plaga, teme al humano que interrumpe su balanza, porque la naturaleza sabe regularse, pero el hombre, con su ansiedad de exterminio, rompe engranajes que jamás sabrá reconstruir. La intervención humana llega siempre con uniformes blancos, promesas químicas y el rumor de protección. Fumigación tóxica, drenaje masivo, corte de cañaverales que parecen inofensivos pero mutilan corredores enteros de polinizadores. Luego, el silencio. No el silencio místico del pantano al amanecer, sino el silencio muerto, ese que no anuncia cigarra ni zumbido, ese que esteriliza el barro y lo vuelve continente hueco. Cuando los insectos callan, la marisma pierde su pulso. Los escarabajos acuáticos, que antaño fueron los relojeros del fango, comienzan a desaparecer. Las libélulas migran sin rumbo, como buscadoras de un aire menos envenenado. Los mosquitos predadores, esos que evitaban el brote de plagas humanas, se extinguen antes de poder actuar. Irónicamente, al querer matar al mosquito, se destruye al único que evitaba que el mosquito se volviera plaga. ¿Humor negro de la vida? No, simple torpeza de un animal llamado Homo sapiens. Y así, en esta república anfibia, los insectos no son pieza decorativa, sino cimiento, respiración y sistema nervioso del pantano. Si ellos desaparecen, el barro deja de procesar muerte,
las flores dejan de recibir mensajería, el agua se vuelve sepulcro y no matriz. Ellos son la economía más literal del fango. Invierten, reciclan, reparten, sostienen. De su zumbido dependen aves, peces, mamíferos y hasta los dioses del humedal. Quien mire de lejos verá solo alas diminutas. Quien mire de cerca entenderá. Sin ellos, el pantano no vive, se hunde. En la penumbra, donde el fango respira como un pecho antiguo, emergen los vertebrados que cargan con el peso del humedal. Nutrias que patrullan la superficie con la elegancia de un dios anfibio juvenil. Jabalíes de lomos oscuros que hurgan el sedimento como si rebuscaran memorias enterradas. Ciervos pantaneros con tobillos diseñados para la duda del lodo, avanzando sin prisa, como sacerdotes que nunca olvidaron escuchar. Y felinos empapados, invisibles a plena vista, cuyas pupilas leen el agua como un libro en lengua secreta. Aquí, cada cuerpo es barro y cada huella es Biblia, y aunque nada parezca moverse, todo está en movimiento. Son ellos quienes, sin discursos y sin pactos escritos, movilizan el sedimento, airean el agua, redistribuyen semillas que flotan primero en su pelaje y luego en el lomo líquido del pantano. Su tránsito, aunque silencioso, es arquitectura. Cada paso del ciervo rompe costras del suelo para permitir el paso del oxígeno. Cada chapuzón de la nutria dispersa peces, nutre vegetación, abre corredores invisibles para los insectos. Cada osadura del jabalí convierte el barro en laboratorio. El humedal no se sostiene por magia, sino por la coreografía de estos mamíferos que tocan el agua como escultores en rito. Las cámaras térmicas rompen el mito de la quietud nocturna. Mientras el cielo cree dormir, ellos forjan el turno más crucial del ecosistema. Las nutrias cazan sin violencia gratuita. Los jabalíes pastan sin anarquía. Los felinos vigilan sin tiranía. Todos cumplen un horario que ninguna ley humana podría legislar. Depredan para mantener el equilibrio, fertilizan sin saber que lo hacen, riegan sin intención, cargan semillas sin contrato. La red invisible que sostiene el pantano no está hecha de discursos, sino de pasos húmedos que se hunden y renacen. La rutina nocturna no es rutina, es ópera. Los ciervos beben con el cuello extendido como flautas marrones. Los felinos se deslizan entre cañaverales con la gravedad de reyes que renunciaron a coronas.
Las nutrias ríen, sí, ríen, no por comedia, sino por pura suficiencia biológica. Ellos son la circulación sanguínea del humedal, la parte que en nosotros desde arriba llamamos vida salvaje, pero que desde adentro es simplemente respiración ordenada. No hay capricho en su andar. Cada mordisco tiene función, cada excremento es fertilizante, cada persecución regula, depura y renueva. Pero mientras la cámara celebra su sigilo, el mundo exterior dibuja su sentencia. La expansión agrícola avanza como una fiebre seca, quemando cañadas, drenando cuerpos de agua, levantando cercas donde antes solo cantaban sapos. Y en esa frontera invisible, las rutas milenarias de estos mamíferos se quiebran sin ceremonia. Lo que antes era camino tribal, ahora es carretera sin despedida, asfalto caliente, tractor eterno, luz artificial que espanta migraciones. Sus pasos, que tallaron milenios de equilibrio, se ven obligados a torcer, a desandar, a huir. La caza ilegal completa el cuadro con una ironía atroz. Se persigue al ciervo porque abunda, al jabalí porque estorba, a la nutria porque compite. Y así, en nombre de una lógica de mercado, se desmantela el engranaje que hacía del pantano un organismo perfecto. Es aquí donde el barro se vuelve cementerio, donde los felinos abandonan territorios que ya no reconocen como suyos, donde las nutrias se marchan sin despedirse porque el agua no sabe retener lo que la pólvora arroja. Cuando ellos se van, el pantano no muere de inmediato. Primero se oxida, se vuelve liso, ajeno, silencioso, sin canto ni chapoteo. Sin huellas que remuevan, el sedimento se endurece. Sin tránsito, el agua se vuelve estática, un espejo enfermo sin deseo de reflejo. La belleza se marchita no por sequía, sino por ausencia de pies, zarpas y bigotes que sabían respirar fango sin pedir permiso. Y entonces comprendemos, demasiado tarde, que estos mamíferos no eran habitantes, eran albañiles. Si el pantano se desangra, no es por falta de agua, sino por falta de pasos. Porque el humedal no se sostiene con turismo, ni con mapas, ni con decretos. Se sostiene con pezuñas, hocicos y narices mojadas que traducen la bruma en futuro. Ellos, los discretos, los nocturnos, los enfangados, son los verdaderos guardianes del barro. Y cuando pierden su ruta, el planeta pierde su respiración. En la piel turbia del pantano, donde el agua no es espejo sino memoria, emergen los reptiles como antiguos monarcas que jamás perdieron su corona. Caimanes inmóviles que parecen tallados en obsidiana líquida. Cocodrilos que duermen con un ojo en el presente y otro en un milenio anterior.
tortugas de barro que cargan en el caparazón no solo tierra, sino historia. Si las aves anuncian ciclos y los insectos sostienen procesos invisibles, ellos son la ley silenciosa. La fuerza que no necesita discurso para mantener el orden. Cada escama es decreto, cada respiración es firma, cada mueca es advertencia. Pero bajo su fama de tiranos húmedos, esconden una tarea que no admite romanticismo. Son los reguladores básicos del agua y de la carne. Sin su mordida lenta y su digestión paciente, los peces se multiplicarían hasta vaciar el oxígeno, el pantano se volvería caldo de epidemias, la bruma no sería templo, sino fosa. Ellos comen, sí, pero también abren, purifican, desarman. Donde el cocodrilo atrapa, el pantano respira. Donde el caimán hunde, el canal se renueva. Donde la tortuga remueve lodo, los nutrientes despiatan. En un ecosistema que no tolera el exceso, su aparente brutalidad no es violencia, es administración. La cámara se acerca, temblando, al ojo dorado del cocodrilo. No parpadea, no suplica, no duda. Es el único animal que entiende el pantano no como escenario, sino como constitución política. Su cuerpo no está diseñado para migrar ni para adornar, sino para custodiar. Si las garzas son ministros del viento y las nutrias intendentes del sedimento, este coloso de dientes sumergidos es el canciller de la descomposición útil. No mata por deporte ni almacena por lujo, simplemente ejecuta el equilibrio. La noche es su corte real. Cuando el cielo se apaga y las larvas brotan, cuando las aguas se espesan con residuos orgánicos, allí entran ellos a patrullar. El caimán, con su sigilo mineral, levanta apenas la cabeza y lee el pantano como un médico lee una radiografía. En el fondo, un pez muerto se convierte en banquete. En la orilla, una tortuga desentierra algas que vuelven a circular. Ninguna acción busca gloria, ninguna espera aplauso. Su trono está en la sombra, porque la sombra es el único lugar donde la vida no se desborda. Sin embargo, como toda realeza antigua, estos soberanos enfrentan invasores que no vienen con lanzas, sino con planos urbanísticos. El drenaje para ganadería convierte sus ríos en zanjas, sus lagunas en polvo, sus corredores en rectángulos artificiales. El comercio ilegal no solo roba huevos y pieles, sino un linaje ecológico que no puede fabricarse en cautiverio. Donde antes el cocodrilo gobernó ciénagas enteras, ahora debe sobrevivir en charcos intermitentes, islotes de sombra, sin súbditos ni presas. El pantano, en su infinita ironía, necesita depredadores para mantenerse limpio, pero el mundo exterior, en su infinita arrogancia, los confunde con bestias prescindibles. Cada piel traficada es un filtro menos, cada nido saqueado es una generación truncada, cada charco drenado es un eslabón perdido de la cadena que convierte muerte en abono y restos en fértil retorno. El reptil muere y con él muere el basurero natural del agua. Y entonces el fango empieza a enfermar.
Los peces se pudren antes de servir alimento, los peces carroñeros no dan abasto, los insectos colapsan ante un exceso de cadáveres, las aves abandonan rutas saturadas. La imagen del cocodrilo inmóvil ya no es símbolo de poder, sino de ausencia. La naturaleza sin este juez de mandíbula solemne se vuelve desorden, ruido biológico sin partitura, pantano que fermenta sin control. Allí comprendemos, quizá demasiado tarde, que estos reptiles no eran villanos de la orilla, sino auditores del barro, custodios de un equilibrio donde cada cadáver encuentra propósito, cada pez encuentra límite, cada charco encuentra pureza. No hay gesto heroico en sus fauces, no hay poesía en su sangre, pero sí función, regla, continuidad. Y en ese silencio de dientes y escamas, el pantano se mantiene cuerdo, hasta que el hombre decide lo contrario. Bajo el cielo saturado de vapor, donde el pantano exhala como un pulmón milenario, los anfibios emergen no como criaturas menores, sino como profetas de piel húmeda. Ranas que parecen joyas vivientes. Sapos que cargan en la mirada siglos de inundaciones. Salamandras que caminan entre raíces como escribas de un evangelio verde. Ellos no rugen, no despliegan alas, no levantan polvo, simplemente sienten. Su dermis, porosa y frágil, es un instrumento que mide el pulso del agua, la pureza del aire, el veneno que se filtra desde la superficie humana hacia las entrañas del fango. Cada respiración suya es un informe climático, cada parpadeo un diagnóstico del planeta. Cuando aparecen, el agua está sana. Cuando callan, el pantano grita. Cazan con la precisión de un monje y la paciencia de un reloj natural. Una lengua filosa se extiende, un mosquito desaparece y el equilibrio se mantiene. No es espectáculo, es ingeniería silenciosa. Sin ellos, los zumbidos se multiplicarían hasta la fiebre, los enjambres invadirían el aire, las larvas desbordarían los canales. Y a su vez, ellos se entregan como moneda biológica al sistema. Alimentan a ibis blancas, martines pescadores, serpientes fluviales. Son carne de coro, canto de tránsito, ofrenda que circula para que nada se estanque demasiado, para que el pantano no se asfixie en sí mismo. Donde la rana salta, el ecosistema respira. Donde la salamandra desaparece, el agua se vuelve sospecha. Su canto, amplificado por noches densas, es más que melodía, es un acta notarial del clima. Un croar repetido anuncia lluvias certeras. Un silencio repentino avisa sequía. Un estrépito coral celebra la eclosión de presas diminutas. Los campesinos más antiguos no consultan radares, consultan pantanos. No miran gráficas, escuchan pantanos. Ninguna tecnología ha igualado la precisión de su pellejo húmedo. Ninguno de nuestros sensores digitales traduce el mundo con tanta honestidad. Y sin embargo, nuestra modernidad los trata como ruido, fondo, curiosidad insignificante. Pero el peligro no llega con garras, sino con moléculas. Pesticidas invisibles descienden por canales agrícolas. Fertilizantes viajados en tormentas se infiltran como veneno paciente. Y de pronto, su piel,
Esa frontera delgada entre vida y agua empieza a fallar. No hay estallido, solo un apagón gradual. Primero muere el canto, luego el salto, luego la especie. Las cámaras nocturnas captan el vacío donde antes vibraban coros anfibios. Los predadores esperan presas que ya no llegan. Los insectos proliferan donde ya nadie los controla. Y el pantano, sin termómetros vivos, se vuelve una fiebre sin diagnóstico. En las madrugadas, el barro recuerda. Los huevos gelatinosos que antes flotaban como constelaciones translúcidas son ahora reliquias escasas. Los renacuajos que alguna vez moldearon las corrientes son ahora espectros del archivo del agua. Los científicos lo advierten con precisión clínica, pero el pantano lo dijo primero. Sin anfibios, la vida se vuelve eco roto. Y en ese eco, el silencio no es descanso, es luto. Las garzas buscan alimento más allá de sus rutas, los peces no encuentran predadores naturales para sus larvas, los mosquitos celebran su reino recién adquirido. Y a pesar de la catástrofe, aún vibran restos de resistencia. Algunas ranas, con manchas verdes como galaxias en miniatura, se refugian entre raíces de papiro. Salamandras ocultas en túneles de humedad sobreviven al cóctel químico. Sapos de garganta roja siguen cantando, aunque su canción ahora sea más delgada. Son sobrevivientes sin épica, héroes sin aplauso, monjes de una religión acuática donde la fe es apenas respiración. Y cada una de ellas sostiene con su último croar la arquitectura de un ecosistema que se rehúsa a rendirse. Así, cuando el pantano cae en su noche más densa, no son los felinos ni los reptiles quienes definen el destino del agua. Son estos pequeños heraldos, estos termómetros vivientes que jamás aprendieron a mentir. Si ellos vuelven a cantar, la vida vuelve a fluir. Si ellos guardan silencio, el barro se torna tumba. El mundo puede ignorarlos, pero el fango jamás. Lo que ellos tocan se equilibra, lo que ellos abandonan se pudre, lo que ellos anuncian es ley. En su piel se escribe el clima, en su canto se traduce el planeta, y en su desaparición se firma sin metáfora el fin de este reino anfibio que sostiene la respiración misma del agua. En los confines del delta, cuando el sol cae como un brasero encendido sobre las aguas y la muerte se posa inevitable sobre algún cuerpo, ellas llegan sin anuncio, sin tambor ni procesión. Son las herederas del silencio, las monjas del final sagrado, las que con plumas oscuras y mirada clínica cargan una responsabilidad ancestral. Transformar lo que ya no respira en materia fértil. Buitres de alas enormes, marabús de cuellos solemnes, cigüeñas que abandonan por un instante la pureza del aire para adentrarse en el barro que huele a creación y despedida. Aquí no hay tragedia, solo oficio. El ciclo continúa y ellas, sin pedir aplauso, lo sostienen. Para quienes solo ven sombra, resulta incómodo aceptar su grandeza, pero en la alquimia de la naturaleza, nada renace sin su tacto.
Sus picos, tan precisos como bisturíes ceremoniales, limpian el paisaje de enfermedad, desintegran los focos de plaga antes de que la infección pueda pensar siquiera en comenzar su marcha. Ellas son las guardianas invisibles de la salud del pantano, las médicas que trabajan sin luz, sin público, sin honorarios, removiendo la carne que ya no late para que la siguiente estación tenga suelo fértil donde brotar. Los buitres, con sus vuelos circulares, leen el horizonte igual que un sacerdote interpreta el incienso del templo. Cuando descienden, no lo hacen por hambre únicamente, sino por mandato ecológico. Sus ojos, que muchos catalogan como fríos, contienen el mapa de la descomposición perfecta. Saben cuándo actuar, cuánto consumir, qué dejar para que el suelo complete su obra. Nada se pierde, nada se desperdicia. Cada fibra, cada hueso, cada gota vuelve a la tierra por su intercesión. El marabú, con ese semblante casi fúnebre y esas patas que parecen columnas de monasterio abandonado, se mueve entre los restos como un ministro de lo inevitable. Su pico, largo y poderoso, no solo limpia sino que ordena. Es un restaurador del equilibrio, el que evita que la muerte se amontone, se pudra, se convierta en veneno. No es horror, es disciplina, no es tragedia, es continuidad, no es fealdad, es función. Las cigüeñas oportunistas, menos ceremoniosas y más prácticas, se incorporan a la mesa final sin pedir permiso. Allí, donde otros ven decadencia, ellas ven un banquete de renovación. Su papel es el de acelerar la última fase, esa que convierte la carne en humus, el hueso en calcio, el tiempo en fertilidad. Son las contadoras del pantano. Calculan, reparten, consumen, equilibran. Nada queda sin propósito, nada queda sin destino. Y sin embargo, su reino entra en peligro no por el predador natural, sino por la mano que firma decretos, dispara escopetas y limpia territorios sin escuchar el murmullo de las raíces. La caza excesiva ha reducido la carroña salvaje hasta convertirla en rareza, y con su ausencia, el coro de plumas negras ha comenzado a callarse. Sin cadáver suficiente, el ciclo se atasca. Sin ofrenda, la ceremonia se quiebra. Los pantanos, entonces, empiezan a enfermar los cimientos de lo invisible. Lo que antes era sinfonía de equilibrio, ahora tambalea en notas graves. Epidemias silenciosas se insinúan en el agua. Bacterias no eliminadas comienzan a viajar con el viento. Larvas sin control se multiplican sin predicción. La muerte, sin quien la reciba, se acumula como deuda pendiente. El barro, que antes respiraba con orgullo, empieza a retener un olor ajeno a su costumbre. Las sacerdotisas del ciclo faltan y el altar de la vida se desordena. Porque en este santuario de fango y renacimiento, ellas no son símbolo de oscuridad, sino de retorno. Su tarea, tantas veces repudiada, es la base misma de la renovación del paisaje. Son las que cargan el peso que nadie quiere ver y el mundo necesita, las que sin cantos dulces ni plumaje de gala sostienen la coreografía más profunda del delta.
la que convierte la muerte en semilla, el silencio en savia, la despedida en regreso. Aquí, donde todo acaba solo para comenzar de nuevo, ellas son las maestras de ceremonia, y sin su vuelo, no habría mañana. En este reino suspendido entre bruma y lirios, donde el sol no se limita a iluminar sino a cincelar reflejos sobre el espejo líquido, emergen los artesanos más delicados del delta. Abejas que rozan el agua sin hundirse, mariposas que parecen pinceladas vivas sobre el pantano, moscas florales cuyo zumbido es la firma sonora de la fertilidad. No son meros visitantes, son cartógrafos del polen, mensajeros diminutos que transportan en sus patas el porvenir del humedal. En cada aleteo llevan la posibilidad del fruto, la respiración futura del verde, la continuidad del perfume que sostiene la vida. Ellas saben, aunque jamás lo confesarán, que cada nenúfar es más que una flor. Es estación de paso, faro, altar y archivo genético. Cuando aterrizan sobre pétalos húmedos, no solo beben néctar, restauran la arquitectura invisible de la selva inundada. A simple vista parecen frágiles, casi etéreas, pero su oficio sostiene los cimientos del delta. Donde se posan, el color vuelve a su máxima saturación. Donde revolotean, el aroma rebrota. Donde polinizan, la savia recuerda su misión. Cada vuelo es una línea de costura sobre el manto del agua. Traen polvo dorado de un extremo del pantano al otro, sellando alianzas entre flores que jamás se habrían encontrado. Ellas son el puente, el hilo conductor, la brújula que permite que el verde no se extinga bajo la quietud aparente. Y aunque no poseen rugidos, colmillos ni garras, su poder es más decisivo que el del más feroz de los depredadores. Sin ellas, el escenario entero colapsa en silencio y descolorido. Porque donde no hay polinizador, no hay semilla. Sin semilla no hay raíz. Sin raíz, el agua se vuelve espejo muerto. Un pantano sin abejas acuáticas ni mariposas pantaneras no solo pierde flores, pierde respiración. El oxígeno se reduce, el agua se estanca, el verde se marchita y los habitantes alados y anfibios comienzan a mover sus fronteras buscando refugio en territorios donde la danza aún no se ha roto. La sinfonía del fango deja de ser canción y se convierte en eco hueco.
Las moscas florales, con su vuelo aparentemente torpe y su cuerpo de destellos discretos, cumplen un rol que nadie les atribuye hasta que es demasiado tarde. Son las restauradoras secretas del perfume. Donde ellas tocan, el polen revive, se organiza, viaja con sentido. Son las ministras del aroma, las que dictan el calendario a los nectarios, las que marcan el ritmo exacto para que los pétalos abran sin prisa, pero sin retraso. Pero los cielos nocturnos han cambiado. Lo que antes era guía de estrellas, ahora es un mapa adulterado por luces humanas. Los faros, reflectores, caminos iluminados y hoteles turísticos interrumpen su precisión milenaria. La mariposa pantanera que reconocía constelaciones mejor que cualquier astrónomo, hoy titubea frente al destello artificial. La abeja acuática que seguía el pulso lunar como si fuera partitura, ahora confunde el amanecer con la pantalla de un muelle. A esa fractura lumínica se suman los venenos invisibles, herbicidas, pesticidas, químicos instalados con la excusa de la productividad. Cada gota que se filtra en los canales es una sentencia sin juicio, un ataúd microscópico para quienes sobreviven gracias al aroma limpio. Así, poco a poco, sus rutas se disuelven. Es el corte lento del hilo, la amputación silenciosa del mapa que las guiaba sin margen de error. Y sin su danza, el pantano se queda mudo. No hay brote ni chispa de color sobre las aguas. No hay polen que circule. No hay perfume que anuncie la primavera líquida. La respiración del humedal se vuelve superficial, jadeante, enferma. Porque ellas no son solo portadoras de néctar, son las coreógrafas del renacimiento. Allí donde vuelven, la vida insiste. Donde se pierden, el fango se queda quieto, esperando, sin rencor pero con herida, que el cielo vuelva a bailar. Cuando el pantano se apaga y el agua deja de reflejar el oro del día, emergen los verdaderos centinelas del equilibrio. Felinos que caminan sin sonido. Búhos que giran la cabeza como si escucharan la memoria del mundo. Águilas que leen corrientes de aire tatuadas en la oscuridad. Y serpientes que se deslizan como tinta viva entre los juncos. No son verdugos, aunque sus colmillos y garras parezcan sentencia, son matemáticos del instinto, reguladores de un sistema que sin ellos se volvería marea desbordada. Donde posan su mirada, la vida se ordena. Donde ajustan su cacería, el descontrol se detiene. Cada paso de un felino no es persecución, es cálculo.
Cada sombra que proyecta un búho sobre el lodo no es amenaza, sino auditoría nocturna. Ellos patrullan un tribunal donde no hay jueces ni jurados, solo la luna como testigo absoluto y el silencio como acta. Allí, las presas no son víctimas, sino engranajes que deben mantenerse en número justo para que el pantano no se convierta en un carnaval de hambre. Si un solo eslabón se multiplica sin control, el agua se enturbia, los peces migran, los insectos mutan rutas, las flores pierden polinizadores. Por eso ellos existen, no por la muerte, sino por la proporción. El búho, con su vuelo amortiguado, escucha más allá del sonido, percibe el temblor de una presa, la cadencia de un corazón diminuto escondido bajo el manto verde. El águila nocturna en su realeza sin aplausos es capaz de revisar el inventario de roedores sin documentos ni cálculos. Y la serpiente, ese latido reptante, desarticula plagas antes de que sean plagas, limpia antes de que haya suciedad, regula antes de que el equilibrio pida auxilio. Ellos no improvisan, cumplen un mandato antiguo, la matemática sagrada de la cadena alimentaria. Sin embargo, el depredador supremo, el hombre, se autoproclama juez de un tribunal que no comprende. Levanta cercas donde antes había corredores migratorios, pavimenta arterias de asfalto sobre rutas milenarias, dispara por deporte y exhibe colmillos ajenos como medallas del ego. No sabe que al eliminar un felino borra la brújula, que al espantar al búho tuerce el reloj del pantano, que al cazar serpientes descompone la ingeniería silenciosa que mantiene a raya la sobrepoblación. Cree coleccionar trofeos, pero lo que acumula son desajustes. La noche, en su sabiduría, lo observa. Ve cómo el ruido de motores espanta al águila, cómo los reflectores ciegan al búho, cómo el veneno agrícola corta la respiración de la serpiente que purga el exceso. Un pantano sin depredadores no es un santuario pacífico, es un campo de desequilibrio, herbívoros sin freno, plagas sin límite, flores sin continuidad. El silencio que antes era solemne se convierte en un vacío sospechoso, un silencio que ya no honra, sino que advierte. Estos cazadores no matan, afinan, no persiguen, corrigen. En su dieta nocturna está escrito el futuro del humedal. Ellos saben cuánta vida debe moverse, cuánta debe detenerse, cuánta debe transformarse. Son relojeros del barro, cirujanos del vuelo, ministros de poblaciones invisibles. Y aunque su función no se aplauda, sin ellos el delta no canta, solo sobrevive. Y un territorio que solo sobrevive está a un suspiro de desaparecer.
Son, en esencia, los notarios del pantano, firmando con garras y ojos dorados cada amanecer, asegurando que el lirio florezca sin saturación, que el pez no devore su futuro, que el insecto no se vuelva tormenta. Custodian la respiración que no se oye y la matemática que no se ve. No exigen reconocimiento, solo espacio para cumplir su oficio ancestral. Cuando la luna se repliega y el primer ibis rompe el silencio con su llamada húmeda, ellos se retiran, dejando tras de sí una contabilidad impecable, una red calibrada. Y aunque nadie los vea, todos dependen de su pulso, las flores, los insectos, el agua, el barro y hasta el viento, porque sin sus fauces, sin sus garras, sin su juicio nocturno, el pantano se desordena, se desborda, se marchita. Ellos no gobiernan, sostienen. El pantano no necesita público. Jamás lo pidió. Su misión se cumple sin ovaciones, sin micrófonos, sin titulares. Allí donde el agua es calendario y el barro es memoria, cada organismo ejecuta su tarea con la naturalidad de quien jamás conoció el ego. Reciclar sin testigos, limpiar sin recompensa, fecundar sin celebración, sostener sin exigencias. Es una república escondida, sin presidente ni bandera, pero con un orden preciso. Las aves elevan nutrientes al viento, los insectos desarman el exceso y devuelven equilibrio al suelo. Los mamíferos remueven sendas y esparcen semilla. Los reptiles cierran el ciclo transformando la muerte en materia fértil. Todo ocurre sin drama, sin espectáculo, sin narrativa humana. Lo que para nosotros es misterio, para el pantano es rutina. En este humedal, la belleza no es un capricho visual, sino un engranaje sistémico. Los ibis que cruzan al amanecer no solo decoran el horizonte, son mensajeros de lluvia, repartidores de futuro. Las libélulas que cortan el aire no buscan adornar la tarde, sino podar mosquitos antes de que el brote se vuelva plaga. Los ungulados que hunden sus patas en la arcilla no manchan el paisaje, lo airean. Y los cocodrilos que aguardan inmóviles no encarnan miedo, sino purificación. Sin embargo, el humano insiste en traducir el pantano a su lenguaje, drenarlo, parcelarlo, exhibirlo, imponerle horario, mapa, dueño, frontera. Se olvida de que este reino no le pertenece, de que su rol es testigo, no arquitecto. Cuando el humano altera el ritmo, el agua responde no con grito, sino con retiro, no con furia, sino con silencio. Ese silencio, el más temido, no es descanso, es extinción lenta. No habrá canto que revele el amanecer, ni zumbido que confirme polinización, ni chapoteo que indique vida.
El pantano, si se ve obligado, no morirá, solo apagará su música. Y un humedal sin música es un corazón que late, sí, pero sin lenguaje, sin intercambio, sin historia. El humano cree que puede reemplazar libélulas por químicos, garzas por drones, manglares por cercas. Cree que el fango es simple lodo y no biblioteca. Pero el pantano recuerda, y aunque no hable, registra. Sabe cuándo respiramos demasiado alto, cuándo ocupamos más de lo que nos corresponde, y aún así nos tolera, con una paciencia que ninguna especie merece del todo. Si queremos seguir escuchando su coro, alas, patas, antenas, agua, debemos reaprender el único mandato digno: mirar sin dominar, caminar sin romper, coexistir sin coronarnos. Porque cuando el pantano calla, el planeta también se queda sin voz.